Ini udah beres dipasang ya. Jadi fungsi dinamo ini buat naikin yang sebelah sini ya. Ini sama ini. Naikin yang depan. Terus yang dinamo depan buat naikin yang belakang. Ini maju mundurnya. Jadi begitu ya. Mudah-mudahan lancar. Aduh, pusing dengan barangnya aduh. Oke lah, mantap lah ya. Gaskeun we, semoga lancar.